Maaf, aku tak sempat pamit. Aku berangkat lebih awal. Aku tak tega membangunkanmu tadi. Jika kamu membaca ini, jam 9 nanti, pergilah untuk check up dan memeriksakan keadaanmu ke dokter. Jangan lupakan sarapan. Makan siang juga makan malammu. Aku sudah menyiapkannya di meja. Aku minta agar kamu memberi kabar hasil check up-mu nanti. Dan kumohon, berhentilah merokok. Kumohon. Jangan sia-siakan waktu dan hidupmu untuk merokok. Rokok tak membantumu. Rokok hanya akan membunuhmu dan meracuni orang di sekitarmu secara perlahan.